Ian Meghalaya Shillongo sanitary inspector-na kam nangkatgipa ong·a. Da·o na·songna post-ko mesokatgen. Ia na·song nikenga. Ia circle ka·gimin namen circle ka·atenga. Ia name of the post sanitary inspector-na ong·a. Ia kamna number of post-de 1-ming donga, ia na·song nikenga. Aro ia kamna educational qualification-de na·a class 12 pass ka·na gita nanggen. Je stream-ba na·a class 12 pass ka·genchim ong·ode, ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Indiba nang·o Public Health and Sanitation Technology-ni bilsisani diploma-rang dongna gita nanggen. Da·o na·songna category-ni gimin agananggen. Ia na·song nikenga, circle ka·gipako. Ian unreserved category ong·a. Saobarangde chanchiritinggen, ba Scheduled Tribe-rangnade, ba Scheduled Caste dakgiparangnade post dongja inemna. Dakoba indake ong·ja. Iade unreserved post ong·emna, je mandeba ianade apply ka·na gita man·aigen, ba Scheduled Tribe, Scheduled Caste, OBC dakgiparangba, je mandeba ia kamnade apply ka·na gita man·aigen. An·ching Garo Khasisan ong·aigija, ia post-nade, ba ia job-nade, je mandeba, je tribe-ba apply ka·na gita man·aigen. Je manderangan chanchiritingachim, Scheduled Tribe-rangna ba Scheduled Caste dakgiparangna post dongja, ugiparangnasa iakode uiatpaenga. Ia kamna apply ka·ani bilsirangde, bilsi 21-oni bilsi 30-oni apply ka·na gita man·gen. Aro uni Scheduled Tribe-rangnade, bilsi 5 extra on·gipa donga. Total-de, bilsi 21-oni bilsi 36-ona apply ka·na gita man·gen, an·ching Scheduled Tribe-rangde. Aro ia kamna pay scale-de, na·songna da·o mesokatenga. Ja·prako 24,700-mingko man·gen. Aro uchi ja·mano 24,700-oni 58,400-ona kingking tangdonggen. Da·o na·songna maikai apply ka·gen, talatanggen. Ia kamna apply ka·nade, na·song online apply ka·na gita man·jawa. Na·song offline-sa apply ka·na gita man·gen. Indiba na·song form-kode online-an download ka·na gita man·aigen. Na·songna anga iani form-ko description box-o on·atenga. Uchi napangemna na·song ia kamni form-ko download ka·na gita man·gen. Aro na·song offline ba ia office-ko re·angemna ia kamni form-ko ra·na gita man·gen. Ia na·song circle ka·e mesokatenga. Aro na·songni form ra·giminko submit ka·naba ia office-ona re·angemnan submit ka·na gita nanggen. Application fee-de, an·ching Scheduled Tribe aro Scheduled Caste-rangde, 50-mingko gamemna ia kamna apply ka·na gita man·gen. Submit ka·ani last date-de, ba apply ka·ani last date-de, December 12-ona apply ka·na gita man·gen. Na·song jerangan ia kamna apply ka·na sikengachim, uamangde ia advertisement-ko download ka·na gita man·gen. Na·songna ia advertisement-ni link-ko description box-o on·atenga. Uchi napangemna na·song ia advertisement-ko download ka·na gita man·gen. Maina na·song ia advertisement-ko nisa, na·song mairangko documents-rangko nanga, mai mai certificate-rangko nanga, uko ma·sina gita man·gen. Aro na·songna certificate nangarangko aganatjaenga detail-de. Indimangba na·song apply ka·na sikengchim ong·ode, na·song ia advertisement-ko niemna, na·song an·tangtangan ma·siaigen, mai mai documents-rangko nanga.